Софада сукунет кеткен сайын узана, агырлаша. Бекер башыны тимтик туткан, бети сувук, көзлери яры ачык, индемейип, нелердир акында түшүнжөгө далган. Ләкин нелер акында түшүнгенini өзүндөн гайры кимсе билмейди. Энвер шараптан мамурленген көзлерини насылдыр бир бошлукка тикип, сукунетни бозмага жесаретленмейип, семиз, кырмызы янагыны кашып отура. Чилингир де бир шейлер акында түшүнмекте эди. Ойлеже, баягы вакыт кечти. Чилингир агырлашкан башыны яваш көтөрүп, сылак көзлөрүнү Бекирге тикти, гайет узун ве гурултулуу сеснен сатарым деди ве дерал кадени түпледи. Сатайын, Бекир ага, ал. Ал. Рум Георгийден алмады, менден ал. Бекир ага, сен менин актабанымны билесиң де. Дүйнөнү берселер бермем, амма саңа, Бекир ага, эшиттиңби, не дедим? Саңа сатарым. Бир айыбы жок исе, фиятыны айт. Бекир ага, айыпсыз дост кыдырган эм достсуз калыр, эм атсыз. Айтайым саңа. Чилингир салланды, Энвердин бетине бакты. Бир шарап да бер мага, Энвер. Чилингир бош кадени Энверге узатты. Энвер толдурду. Чилингир ичти ве оксурду. Бекир ага, мен актабанны 100 000 де бермем, амма саңа ат жүрмекнен жол olur, ойлемы? Ойлемы, Энвер? Ойле. Меним селимим Ялта жолуну билесиңби, кач саатта алыр? Бир. Жолуну бирок фиятчыгыны айт. Кибар бермекле ок чалдырыр. Ойлемы, Бекир ага? Бекир индемеди. Ойлемы, Бекир ага, жокса ойлой дегилми? Фиятыны айтайынмы? Берирсиңби, Бекир ага? Айт. Мен актабанны 100 000 де бермем, амма саңа? Толдур кадени Энвер, толдур көзүңдөн өпейим. Актабан киби биратын олсун, Бекир ага. Камализманын кара жолунда да чапар, куйсузлук япмас, татарнын таш жолунда да. Мемишнин байырыны да, энер таяр экиби. Толдур, Энвер кадени, көзүңдөн себейим. Айше софага чыкты, пармак учуларына басып яваш-яваш келип кабе филжанларını масага койду. Чилингирге бакты, күлүмсүрөп, ичери кирип кетти. Ачык капыдан одага шарап кокусу согулду. Чилингир жеринден турду, саллана Бекирдин янына келип отурду. Бекир ага, көзүңдөн өпейим, сатайым саңа шу актабанны деп юмругуну масага эндирди. Ал актабанны, ал. Башкасына сатмам. Сен коюмуздун эң акылы, эң намуслуу адамысың. Сен сат дединми, аман сатарым. Сен акыллысың, менин актабаным да акыллы. Ама обрысы күн анавы шапкелини кетирмедимми, анавы шапкелини? Алып келдимби көйгө? О күнү мемишнин дереси үстүндөгү жолго бардым, ойлемы? Жолда руслар бар эди, ойлемы? Кимсенин атыны алмай жаклар эмиш. Бактылар, менин атыма бактылар. Мен дедим актабанга, сий Камализманын кара жолуна, сий руслар көрсүндөр. Сийди. Ха. Актабан да акылы, билесиңби буга недир? Актабан, Чилингир башыны көтөрүп йырламага башлады. Менин атым Актабан, мен атымны сатамам. Мен атымны сатар исем, бу кырымда турамам. Билесиңби не дей мага Актабан, Бекир ага? Усандым сенден дей. Мени Бекирге сат дей. Фиятыны айтса. Чилингир бираз сусты, догурулмак истеди, салланды, башыны көтөрдү, кызарган көзлөрүнү Бекирдин бетине тыкты, юмругуну масага урарак. 35 000 кумуш.
35.000 кумуш. 35.000 кумушчик берди, ал Ахтабанны. Ал. Сон кесос Чилингирнин агызындан терекни дебирген балтанын сон кесесі кебе чыкты. Ве Чилингирнин башы Бекирнин омузуна саркты. Софаны сарган сукунет ойле терен, ойле девамлы эди ки, комшу одадaki кадынларнын фысылтылы сеслери биле эштилейди. Чилингир еринден турмак истеди. Скемле гычырдады, маса астында аяклары бири-бирине илишти. Чилингир текрар скемлесине отурду, эки элинен Бекирнин омузларына япышты. 35.000 кумуш. Текрар сукунет асыл болду. Узун, агыр, сыкынтылы сукунет. Бекир яваш-яваш еринден турду. Индемей печереге кырып кетти. Анда баягы эгленди, соң кайтып келип, индемейип ерине отурду. Юмругуну масага койду. Көзлөрүнү Чилингирнин бетине тыкты. Бердим Чилингир, 35.000 кумуш. Пара эле болсун. Бердинми? Бердим, эле болсун. Ярын атыны кетир, параны ал. Эле болсун. Бекир фиятыны колайрыкнен кабыл этмеси санки Чилингирнин башындан ашагы бир копка суук суу төктү. Саргышлыктан аянган кеби болду, күчүк көзлөрүнү лип-лип ачып юма, Энверге де Бекирге бака не айтажагын билмей. Бердим дединми? Бердим. Ахтабанга. Чилингир сусты, бети, күчүк көзлөрү да күчүклешти, соңра балабанлашты, Бекирге бакты, Энверни көзлөрүнөн сузду, күлүмсүрөдү, алайлы бир сеснен өз-өзүнө 35.000 кумуш. Ахтабанга деп текрарлады ве апансыздан бети беңзи деништи. Софаны бир да сукунет сарды, ама чока сүрмеди. Чилингир Бекирнин бетине шашкын бакты, соңра бирден фырланып еринден турду, Бекирни кучаклады, окур агламага башлады. Бекир агачыгым, айт, эшексин деп айт мага, айвансың деп. Курбаның олайым, айт Бекир агачыгым, эшексин деп айт, хайынсың деп. Айт агачыгым, эрменесин де мага. Бекир Чилингирнин омузларыны таптады. Аглама кардашым, бираз шарап ичмекнен не olur? Бир şey olmaz, аглама. Yok, sarhoş değilim, vallahi değilim, billahi değilim, hayınım agachıgım. Ayt Bekir agachıgım, ayt ermenisin de. Ахтабан 35.000 etmez, 20.000 de etmez. Art ayağının birinde kusuru var. 4 yaşında değil 8 yaşında. Ermenisin de bana. Ayt kurbanın olayım. Men yalan ayttım. Episi şeyini uydurdum. Yağ tenekesinin astı korun dedim. Yalan. Anbarda topma tolu 4 teneke yağım var. Yalan ayttım, ur meni. Selimni Yalta balıkçıları yanında çalıştıracağım deyip yalan ayttım. Ur meni, kurbanın olayım. Selim Yalta mektebinde okumak istedi. Kamalizma yavrusu. Toxta seni toxta. Men sana bir mektep bereyim. Koterip olamazsın. Bekirden Enver nege uğraganlarını bilmediler. İkisi de ağızlarını açıp Çilingirni dinleydiler. Çilingir bir an yatışkanday oldu, ama bu al çokka sürmedi. Elini masaga kuvvetlen urup devam etti. Men Ahtabanını satmayacağım Bekir ağa, satmayacağım. Men Ahtabanını sana bedava vereceğim. Bedava. Men Ahtabanını bedava vermesem adım Çilingir olmasın. Bereceğim, sen de alacaksın. Almasan bir daha betine bakmam. Bakmam, vesselam. Çilingir sallana sofa basamaklarından indi ve kestirme sırıklarına taraf adımladı. Enver Çilingir'nin артından çaptı, bostan kenarında onun koltuğuna kırdı. Çilingir'nin Enver Bekir'nin azbarından çıkıp karşı mahallege kettiler. Enver Bekir'nin evine qaytып kelgende karanlık yakşı etip çökken ve eki bir yağmur sepeleydi. Ama ayudağının üstündeki bulutlar dolgun ayga yer açayatkanday yavaş dağılışa ediler. Enver kestirme sırıklarından atladı. Ahırının açık kapısından fener ışığı süzüldü.
Энвер ақыр огунде тоқтады. Сенсің мындайы? Менім. Eski ammam eski tas. Bu gece buzavlar деп düşünmeyin. Belki yarın. Bekir ahırdan çıktı. Gülümserep soradı. Yuhladı mı? Yuhladı. Arkasını minderge koyar koymaz. Bala gibi yuhlap kaldı. Sofaga çıktılar. Bekir ayudağının üstünde dağılaşa yatkan bulutlarga baktı. Ava açılacakka benzey. Az yağdı dedi. Enver az деп tazdıkladı. İçeriге kırdılar. Ay ışığını kesti, bulutlarının артына сақланды. Gecenin kara perdesini yırtmak istеген gibi uzakta Enver'nin köpeği art-артına üç kere afırdı ve birden sesini kesti. Ayudağ karanlıklardan arınmakta. Gecenin ağargan, söngen kölgelerini çamlıklarla örtülgen omuzlarından atkarmakta. Taң atıp ufuk allanmakta. Ağargan ufukta ufacık bir nokta көріне. Кеткен сайын nokta büyükleşe, birazdan bu noktanın gemi olğanı belli oldu. Birazdan ufuk kırmızı alevlerle tutaştı, güneş doğdu. Geminin артында beyaz köpükler elmazlar gibi parıldadılar. Gemi hep Ayudağa yakınlaşa, mikrofondan eşitilgen bir türkü gemi артındaki köpüklü sularga karışa. Tahta cemidanlar üstünde arkalarını parmaklıklarga dayandırgan, başları kırmızı yavuklarla bağlı, kalın pamuk paltolu, çatlayacak derecede şişman ve kırmızı yanaklı hamur tenekeleri gibi keng vücutlu kadınlar, ağızları yağlı maşinalar gibi toktamadan semeçka jara, kabuklarını ayakları arasına tüküreler. Erkekler çeşit kılıklarda, çuval gibi bol ve uzun kölmekleri içinde kalın kemikli ayular gibi ağır hareketli, saçları sakallarına karışkan Sibiryalılar, ter ve teri sasıgan don ve terik kazakları, ezilgen torgaylar gibi pыс tırnaklı, yalnayaq, boydan boyga akkan sömrüklerini tillerinden yalagan Ukrayna Rusları, sebze şorbaları gibi bir-birine karışa, kaynay, bıkırday ve Rus kokuy ediler. Gemi Ayuda артından çıktı, burununu keçti, Kızıl Taş'ın karşısına geldi ve Yaltaga taraf yol aldı. Gemide er baştan bir ses çıka. Aykıralar sesler mikrofonun seslerine karışıp gemi etrafındaki sularga taşıp döküleler. Ey Vasili, musulman koyunu koresin mi? Nasıl? Otlak yok. Ya o yeşillikler? Olar otlak değil. Musulmanlar o yeşilliklerde şarap toplarlar. Ey Sergey, tütünden biraz bir içeyim. Bir şeyimni iç. Şarap dedin mi? Bizimkiler o yeşilliklerge çıksalar Tatarның şarap tarlasını kuruturlar. Ho. Biz anda yerleşsek, hükümet Tatarlarını ne yapacak? Tuzlayacak, kurutacak, Moskva muzeyinde mavzoleyde saklayacak, üstlerine toz konmasın dep. Ho. Yazık, kadınlarını kaldırsalar bari. Olarda kadın var mı? Yok mu? Var ama yatak için değil. Ya ne için? Olar kadınlarını çulga saralar, aşaşaganda sırtları yumşak olsun dep kadınlarının üstüne oturalar. Ho. Ey Alexey, ne var ya? Panteleyge bak, esli bir kadının bacakları arasına nasıl baka? Ho. O kadın cansız galiba, Panteley'nin ağzından suları aka. Ey, ayağıma bastın, kursağını yararım. Avradını falan edeyim. Fedya, aşağıdan ötmeginden biraz ber, men de aşayım. İlse barına bar da elini uzat, belki birisi verir. Ey, anavu bayar артында başka bir koy var. Bakın. Oho, balaban koy. Bizni hangisini alıp keteler? Musulman koylarının adları var mı? Yok. Tatar koylarına bizim topraklarımızın adlarını veririz. Podleski хутор. Hayır, Полтавщина. Николаевская Слобода. Нижняя Матвеевка. Николаевская Слобода. Нижняя Матвеевка. Николаевская. Ур. Николаевская Слободаларны урын. Ур, холера. Kardeşler, ey kardeşler. Көтеклешмеңіз, kardeşler.
Микрофонда «Широка страна моя родная» түркісі бірден кесіле. Микрофон Бахтияр Совет халқының қавғасыны, айқыруларыны діңлей, соңра кене сомурдана, зырылдай, кең ағызындан таш демір парчалары кебі қатты, серт сөзлеріні бірі-бірінден тұтышқан, юмруқ саллаған адамларының башларына фырлата. Диққат, диққат, sıraға тізілін, сафланын. Отмек берілежек, диққат, отмек берілежек. Отмек берілежек, геміде сес солық чықмасын. Бірден еркес сұсты, ағызларыны açып, ач көзлеріні микрофонға тікіп тұралар. Микрофон бір ан сұса, соңра сомурданып, зырылдап, демір егевлеген кебі «Широка страна моя родная» түркісіні тұттыра. Адамлар отмек алмақ үшін сафқа тізілелер. Геміде екі адам да бар еді. Бірі ұзын бойлы, қырмызы черелі, сачлары екен ренкінде. Көзлерінде құрназлық қығылчымлары парылдай, айны заманда о не үшіндір асабилене еді. Сары бір япрақ ренкінде жансыз, дұйғысыз еліні беліндегі құшағына соқылған қылыпсыз маузерінің үстіне қойып, қыбырдамайып отыра. Екінші адам орта бойлы, esmeri, тананың көзлеріні андырған ірі төгерек көзлерінен аюдақ етеклеріндегі чамлықларыны, Қызылташның евлеріні, Женевіз қалесіні, суық-суық yollarыны, Гурзуфның бияз евлеріні сивазлай, içінде хош татлы ислер уянған кебі күлімсіреп ала, хаялларға дала. Екісі де индемейіп отыралар. Түшінжелерінен бірі-бірлерінден не қадар ұзақ олсалар да, олар бірі-бірлеріне яқын еділер. Бірі-бірлерінден ичде айырылмайлар, түшінжелері істер-істемес озара қарышып кете. Esmeri адам, Қырымдан не вақыт кеткен едіңіз деп сұрай. Сарышын адам бош уфуқлардан көзлеріні алмайып жауап бере. Зелзеле гecesi. 6 yıl evvel sağalıbı. Kene susалар.